Isiniwalat ng isang barangay kagawad ang korupsyon daw sa kanilang barangay, sa Barangay Tibiao, Altavas, Aklan. Ang unang isiniwalat ni Barangay Kagawad De Pedro ay ang patungkol sa calamity fund. Ang pondo raw na 51,000 pesos sa calamity fund, sa halip na ibigay sa mga mamamayan na naapektuhan ng bagyo, ay hahatiin na lang raw ng buong barangay council at ng mga empleyado. Sa amon man tang logbook hay 51,000 pesos. Okay. Ta. Suno ngani sa among kapitan ag kay treasurer, hay amon kuno nga pagapartihon, taw-an nanda do council it tig-1,000, ag do ipanguupod baga sa mga empleyado sa barangay. Datong 42,000. Oo, datong kwarta it calamity fund. Hay nag-suggest man ako nga akon hay do yung kwarta hay ana mat-a it calamity fund ron, indi naton paghingabuton. Aton lang nga ipang-grocery, hueay-hueayon sa mga pumueuyo ba iya sa Barangay Tibiao, kasi apektado man tanan it bagyo, bukon man it do hangin abi ag do kuan hay bukon it sambilog nga baeay do ginaagyan, tanan man naagyan. Pero do yun nga budget niya ni ginatawag nga ana it calamity fund nga funding ron. Para sa naapektuhan, guro. Para man sa bagyo. Bagyo. Oo. Ang sagot naman ni Barangay Kapitan, ang pondo nandito pa rin sa barangay. About sa ano, sir, sa QRF namon. Actually, nagpanaog eon si President it National Calamity tagsa ano, sa Tino. Kami nag-istorya, do anang alegasyon kamon, hueay-hueay, pero di ta maghueay-hueay, wa ginpaguwa. Una ro fund, ay, it's only, anang hambae, 42 kuno, pero kung sa amon aron, with the medical ag kwan, kasi kabilugan sa QRF hay 51,209. Okay. Oo, diyon tanan. So, yun itao dapat sa mga sa mga pumueuyo. Nga naapektuhan. Naapektuhan it Bagyo Tino. So, wa man kami abi it naapektuhan iya, wa man it na ano, pero amo amon nga evacuate iya sa barangay. Kasi once nga nag-ano ta kamon do MDRR, hay, oo, gakuan gid ta kami rain karon, ga-protocol sa among pumueuyo. Pero natabo ko pondo? Una ta sa among fund. Wa ta ron have it. Wa ta pagkawkawa. Basi may allegation mo nga basi wa do yung kwarta. Oo, hay sayod naman don. Wa man, mabukad na na. Yes, mabukad na na. Kita nanda may gaobra sa JAO, may treasurer, may una sa JAO ron. Ga-ano ra aton nga cheque kon pila ro gaguwa kada buean, di ba? Ag ikita mo man gid una ron ro, ano, ay siyempre sa voucher nakabutang QRF. Di ba? Ang pangalawang alegasyon ni Kagawad De Pedro, substandard daw ang proyekto ng barangay. Kabilya abi ito nakabutang ha may 16 mm. Sa proposal, sa project mismo, description. Kuan ba, sa program of work. Okay, oo. Tapos? Ginpa-deliver nanda hay 12 mm. Datong project namon, every time may project kami hay naga-oppose gid ta imaw. Dahil nga substandard kuno. Actually, ha-mention na do 16 mm sa program, ag naging 12 mm. So, ra akon kato nga initiative, kasi kung 16 mm ha, mag-1 meter imaw kung ibutang. Hay kung 12 mm, pwede nimo nga tig-24 inches imaw ikiton. Siyempre, ro pagsemento hay mabukid, mataas. So, kung patag ko ron, okay lang nga mag-1 meter do kabilya. Samantala, sa Ibajay, Aklan naman, isang SK chairman ang inirereklamo mismo ang kanyang barangay captain kasi hindi raw siya binigyan ng certification para sa paghahanap ng trabaho. Ang dahilan ng barangay captain umano ay dahil din sa pasaring ng SK kagawad sa Facebook patungkol ito sa ayudang ipinamamahagi doon. With regards sa akon nga post kasyang hapon, sir, nag-request ako it ng barangay certification for the first time job seeker or the RA 11261 ku last December 3, gintaw-an man ta ni secretary, hambae ko kana nga aywanan ko lang makon, sec, pagabalikan ko hin-aga. So, gin-chat ko si secretary December 4, ay wa pa kuno napirmahan. Gin-chat ko man imaw uman November 5, kung napirmahan eon. Ro ana nga reply kakon hay, ako lang kuno maagto kay Kap sa anda, magpapirma ag ibahan ako ni first kagawad. So, hato pa eang, sir, matya ginakutuban eot-a nga may something makon. So, pag-abot namon idto day Kap, naghambal ko nga, nagpanawag si first kagawad, ag naghambal ko kay Kap nga, "Good morning, madam, mapapirma makon ako it akon nga certification." Ro ana nga response kakon hay, "Indi ako magpirma kara." So, ginpangutana ko imaw ham-an, Kap. Ro ana nga reason kakon hay ro akon kuno nga post ko last, hato ngani nga Bagyong Opong nga wa man ako't ginhambal idto nga magain. I'm just practicing my right of freedom of speech. Gin-ano ko man lang man sanda, gin-call out ko man lang man sanda to take action and responsibilities nanda as a officials. Wa ako kasayod nga nagtanom siguro it sakit it buot or kung ano man. Ano yung particular na ano, sir, na laman nung chat, nung Facebook post mo po? Ro ano man lang kato, sir, hay to take action ngani dahil wa it naglibot sa amon nga purok nga magpanglista baga hay may mga ayuda, di ba to? Wa kami to naano sa listahan. Wa nalakot. Pero pag gin-ano ko man lang, sir, to call out ko man lang baga sanda to take action. Oo. After bi kato nga nag-post ako, hato nalista eon dayon kami. So ibig sabihin, nag-post ka dahil hindi kayo nabisitahan nung maglista ng para sa mga ayuda. Yes, sir. At partikular, hindi kayo nakatanggap ng ayuda. Yes, sir. Hindi mo rin alam na being barangay kagawad ka ng barangay? Actually, sir, nag-reach out man ako kanda kung ano ro kwan baga. Hato wa gihapon ngani man. Kaya nag-ano ako nga i-post ko eot-a makon ra. Agud baga nga indi ko man maanad. Anong petsa it Disyembre ikaw nag-post? Bukon Bagyong Opong, sir, siguro mga September 20. Oo, hato. Akala ko man ngani hay pag-ano ko't certification, na-disregard eon ba, nalipatan eon nana, naka-move on eon imaw sa hato nga issue. Kasi after kato, sir, ginpatawag abi nana ako sa barangay, ag nakipag-discussan kami, ginhambal nana kakon nga mag-public apology ako, ag i-delete ko ro post ngato, pero ginhambal ko kana nga bukon ako't mangmang, Kap, ro abot kimo karon nagiging diktador ka. Ano ko kana baga. So, ibig sabihin, inano ka nila na mag-public apology, parang pinapa-erase pa sa'yo ang video po? Yes. Ang ano, ang post. So, anong ginawa niyo po? Ginhambal nana ako, matya ginpayag ba nana ako nga indi kuno ako ka-apply sa munisipyo, ag ipatawag kuno ako sa DILG. Sige makon, Kap, pero naghugat man ako, wa man. Aha, aha, aha. Ito nga, sir, gin-refuse nana nga signan. Naghambal ko kana nga, sige makon, Kap, maagto lang ko sa DILG, idto makon ako ma-raise it akon nga complaint. Pero wa ako kaagto kato kasi may akon man abing responsibility sa shop kasi may as a data recorder man ako. So, anong action it DILG? As of now, sir, hay nag-Gmail ako sa DILG Regional 6. As of now, wa pa man sanda't response. Ginahugat ko lang man. Pero hin-aga, sir, is maagto ako siguro sa PAO kung ano ro andang mga legal advice nga matao baga kakon. Sir, hay, as a public servant, we should not be overly sensitive when our constituents call you out with regards sa imo nga responsibilities and duties. As a leader, part nga mag-accept ka't criticism to improve your service, bukon ana it nang magtanom ka't imo it sakit it buot or kung alin man.